Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Malik rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal istikhdamu anapun istikhdam amri apa amri bantu pembantu istikhdam cara orang wong sing seneng dolanan bangsa-bangsa halus kan bahasan istikhdamul jin istikhdamul jin memperbantukan ini kaitannya kalian begini ma yusarrifuhu ilan nas, harta yang ditasarufkan kepada manusia ada beberapa bentuk: sedekah, muru'ah, wiqayatul irdi, dan ujratul istikhdam. Ongkos atau biaya memperbantukan orang lain. Amal istikhdam iku bahwa mengkut istikhdam iku annal a'mala sak temene pira amal pekerjaan alati tegese amal yahtaju kang hajat kang butuh ilaiha maring lati sopal insanu manusa annal a'mal iku kathiratun akeh. Orang itu banyak butuh pekerjaan yang harus dikerjakan. Walau tawallaha lamun nandangi sapa insan ing amal, ditandangi binafsikan awak dhewe insan, binafsikan awak dhewe insan ya doat mongko kasio-sio tersia-sia awqatuhu pira-pira waktune insan. Artinya waktu yang untuk hal yang lebih baik akan habis. An-na'u daiwarna an-na'u daiwarna asali suka kaping 3. Keutamaan faedah harta yang sebangsa diniyah bersifat keagamaan. An-na'u daiwarna asali suka mitrikum ma bondo penolane la yusarrifu ka ora ngarahake ta ora nasarupake sapa wong ing ma ora ditasarrufake ila insanin maring insan muayyanin kang den tertentokake pada seseorang yang tertentu, tidak. Walakin yasulu tabina hasil bikan ma apa khairun kebagusan amun kang umum sumrambah. Contohnya kabina ilma sajidi kaya bangun pira-pira masjid. Wal qanatiri dan pira-pira jembatan al jusur al-jasr jusur. Nah qanatiri ini kok gitu bondo harta yang banyak jama'i kintor ini jama'i kontor.
Waribatoti lan pira-pira pondok. Waduril mardha lan pira-pira omahe wong lara. Mustasfa rumah sakit. Dur. Waduril mardha lan pira-pira omahe wong lara, mardo jamae marid. Wa ghairi dzalika lan liyan mengkono kabeh minal auqafa'ya. Tak. Ya kalian auqatibatu aja. Minal auqafi saking pira-pira bondo wakaf. Al murassadati kang den cawisake lil khairati maring pira-pira kebagusan. Ya wahia te mengkono bina'il masajid ila akhirih iku minal khairati saking pira-pira kebagusan al mu'abbadati kang den langgengake. Ada yang memberi manfaat selanjutnya terus ad-darati kang mubeng ganjarane, mlaku ganjarane. Ba'dal mauti sause mati al mustadribati kang narik barokata adiyatis sholihina ing barokahe pira-pira dongane pira-pira wong saleh. Wa nahikalan nyukupi ing sira biha kelawan mengkono barokah saora-orane terkait dongane wong-wong saleh. Wa nahikalan nyukupi ing sira biha kelawan mengkono barokatu atiyah apane khairon kebagusane. Bahadi mengkotawi iki binaul masjid ila akhirih bangun masjid dan seterusnya itu jumlah tu fawaidil mali jumlahi pira-pira faedai bondo faedah harta fitini dalam agama. Wa amal afatu anapun tahi pira-pira panca boyo resiko harta iku fadiniyatun mongko ana bangsa diniyah bangsa agama wa dunyawiyatun lan bangsa dunya. Amat diniyatun lan bangsa agama iku fasalasun ana telu. Al-ula tekang kawitan ayat jurra iku yen to narik apa donya mal bondo narik ilal ma'asi maring pira-pira kemaksiatan. Fa innal mala mongko sak temene bondo iku ya yuharriku ngobah-ngobahake apa bondo da'iyatal ma'asiyah da'iyatal ma'asi ing perkara kang narik maksiat perkara kang narik pira-pira kemaksiatan. Da'iyah mengajak da'i wartikabal fujuri lan ngelakoni kelacutan. Ada ceritanya siapa itu? Habib Mundir Allah yarham sudah meninggal Jakarta. Suruh pengikuti majelis sholawat kan ribuan bahkan mungkin jutaan. Tapi kalau ceritakan sampai meninggal itu rumahnya kontrak. Rumahnya kontrak. Padahal andaikan mau membuat rumah, ayo bisa.
karena banyak orang mungkin yang simpati, senang bersedekah pada beliau, tapi selalu disalurkan untuk orang lain. Tidak punya rumah, jadi orang yang kuat menjaga tahrikul mal, bondol malah yang ubah-ubah. Asaniyatu, ya pertimbangannya mungkin ada macam-macam. Asaniyatu dari kaping pindho. Gus Dur itu juga sebelum akhir-akhir mendekati itu ya punya rumah akhir-akhir, tadinya tidak punya rumah, Jakartanya. Asaniyatu desa kami mindu ke anahu sak temne mal bondo harta iku yajur narik apa mal ila tanaumi maring enak-enak. Tanaum yo gawe enak fil mubahati dalam perkara mubah. Sang ora-orane yang duit-duit pengen tuku apa wae keturutan. Wa tamarruni lan biasaake alaihi ing atase tanaum hatta yasira hingga dadi apa mengkono tanaum kehidupan yang enak iku maklufan den condongi indahu dalam sandingi wong wa mahbuban lan den senengi layas biru kang ora sabar ora betah sapa wong anhu ninggal tanaum. Yen ora mangan ora enak ra iso ana kebiasaan. Ada cerita-cerita orang dulu itu Masya Allah. Konon sampai bahasim sampai suruh nak masak sego campuri kerikil. Kerikil cilik-cilik. Jadi mangane iki ya ora dinikmati, jenenge mangan milih-milih kan berarti kan mangan milih. Tidak senyaman ketika tanpa campuri kerikil ceritane. Dan ketika sendiri lain dengan, tapi orang-orang begitu itu lain dengan keluarga. Kalau keluarga itu jaminannya cukup, tapi untuk diri sendiri ya orang ngurus ya Pak. Jadi orang-orang yang tertentu semacam itu, seperti saya cerita Mbah Hamid waktu mengantarkan anaknya nikahan Jogja itu mampir warung makan, wah kabeh kon mangan sing enak-enak, beliaunya tidak makan, dia malah imbayari, jadi simbayari tapi lah tak kerso. Kok dirinya tok, anaknya kok tidak dilatih itu ya, menakutkan gue kan. Cara wong tua kan anak itu mesti kiblatnya mau tidak mau juga berkiblat orang tua. Kan wayai mandiri ya mungkin akan pikiran dia, oh biar bapakku enak biar. Mau tidak mau tetap akan beri pengaruh. Walaupun ketika bapaknya itu masih itu kadang-kadang seakan-akan dimanja, maksudnya seakan-akan turut. Yang delok anune, cara keadaannya, klasifikasinya. Wa idza stadala nalikane banget apa unsuhu aring. Aring itu merasa nyaman kehidupannya dengan kenikmatan. Wa idza stadala nalikane banget apa unsuhu aringe wong bihi kelawan tanaum dengan kenikmatan hidupnya. Memanfaatkan harta rubbama layak diru semangsane ora kuwasa sapa wong alat tawassuli ingat saya gawe tumeka ilaihi maring
tanah bil kasabi kelan penggawean al halal kang halal. Karena sudah terbiasa dengan makan yang enak, yang keturutan kabeh, di saat tidak mampu untuk menuju itu dengan pekerjaan yang halal, fayak tahimu mongko jadi nerjang sapa wong, nerjang asyubuhati ing pira-pira perkara syubhat. Kaya artis terlibat narkoba, kadang-kadang juga penghasilannya artis mulai rapatnya laku, biasanya enak terus jadi kurir narkoba. Alhamdulillah. Wa yakhudulan manjing sapa wong masuk fil kadhibi dalam goroh, mulai perilakunya mulai kurang baik, wa nifaqilan munafik. Alhamdulillah. Wasairil akhlaqi lan sekarene pira-pira akhlak tata krama ar-radiati kang ala, kang banget alane. Lihan tadima supaya jadi runtut dengan perbuatan walaupun yang tidak halal, akhirnya lihan tadima supaya jadi runtut lahu keterima, artinya jadi mengalir, mendapatkan apa amru dunyahu perkarane dunyane wong, untuk memperoleh dunianya dengan cara-cara yang tidak benar. Wayatayassara lan jadi gampang. Lahu kedue man berarti wong apa tanah umuhu enak-enake wong. Apapun caranya yang penting hasilnya akeh kanggo kenikmatan. Ya wa huwa tawadzalika utamkono tingkah yaktahimu syubhat, tingkah nerajang perkara syubhat dan seterusnya iku minsu mil mali setengah saking olone bondo. Resikonya harta. Rambah soleh nak arane bondo duit iki kaya anak wedok setan. Anak wedok kan wong sing seneng ya selali kabeh. Ana wis nyekeli bondo sing ora ngerti carane. Jenenge anake setan, kadang-kadang anak wedok setan. Mbokne marani jenenge anak wedok, mbokne pengen niliki anake. Nilikane ndi ya jero atine manusa. Terus di antara hubbul mal, mencintai harta itu termasuk di antara pintu setan yang ada dalam diri kita. Jadi, wong semula ada hub. Bahasa hub itu bukan berarti kabeh wong seneng, tapi ada delok-delok. Artinya seneng itu sesuai dengan kapasitas pemanfaatan. Yang wong seneng pada ibarat membuka pintu setan. Maka orang-orang yang zuhud itu luar biasa. Hati-hati nih. Asali satu tegemental iku ai annahu sak temene mal, sak temene bondo iku yulhihi nglalekake ing wong. Oh annahu ya. Annahu sak temene kelakuane. Alif fa'il mburi monoton. Ana sak temene kelakuan iku yulhihi nglalekake ing wong apa islahu malih. Ketika fi'il sudah ada fa'ilnya ya maka dhamirnya jadi dhamir sya'an. Yulhihi nglalekake ing mal ing wong apa islahu malih bagusake bandane. Bagusake dalam arti memanage kalau wong ngurusi bandane walaupun yang halal, tapi setidak-tidaknya ngelalekake al dzikrillahi saking
eling Allah taala. Wa kullu ma saben-saben perkara syaghala kang nungkulake apa ma. Nungkulake menyibukkan. Al abda ing kawula anillahi an mujawaza padha ma'al dzikrillah anillahi andoh saking Allah. Menyibukkan sehingga jauh dari Allah, manane sesuatu yang menyibukkannya sehingga jauh dari Allah, dari mengingat Allah. Karena jauh dekatnya Allah sesuai dengan ingat kita. Bahwa mengkoti mengkono ma iku khusranun utawa bahwa mengkoti abet wong iku khusranun rugi. Wa amal afat walaupun te berapa afat ponco boyo ad-dunyawi itu kang basa dunya, resiko harta yang bersifat duniawi iku fakatiraton mongko akeh. Hubungannya dengan orang hidup itu dengan apa? Tazkiyatun nafsi, bersihno awak. Jadi urusan karena urusan hati, urusan ilmu akhlak itu urusan hati. Nah, urusan hati itu ya berkaitan dengan sesuatu yang bersifat yang apa? Abstrak, yang tidak nampak, terutama rasa itu. Podo-podo orang duit, tapi belum tentu sikapnya bisa sama. Dia sengaja, tidak punya uang, mungkin podo-podo orang duit, bahkan mungkin yang kuat pernah sengaja tidak menyebabkan tidak digambarkan. Habib Mundin ya. Sengaja memang tidak mau. Gus Dur itu sengaja menjauhi. Sampai konon cerita beliau itu ketika jadi PPNU itu Gus Dur di antaranya ada pernah keponakan kuliah Jakarta. Itu yang biayai Gus Dur. Nah ketika bayar kuliah datang ke kantor, Gus mau bayar kuliah. Wah, pas tidak punya uang, pas tidak uang. Tapi waktu itu ada seminar. Oh ya, tadi saya, jam ini, yang biasa seminar kan dikai cara jam lopi lah. Bayar mulai, jam ini, oke, mulai nyali. Dalam amplop itu tidak dibuka. Isinya berapa? Ya mungkin pikiran Gus Dur ya mungkin ya cukup lah, bahkan mungkin turah. Mungkin jepuk ya, sak cukupnya. Ternyata apa? Wah, sedoyo niku nembe cukup. Yes go. Gus Dur, padahal waktu itu tidak punya uang. Ayo gunakan aja. Wong-wong sing ngono dengan ketulusan hatinya luar biasa. Urip ora doyan duit. Wong ngoyak duit. Ya setidaknya jenenge wong duit itu ora kumandel-mandel maring bandane. Orang boleh punya harta tapi bukan itu yang masuk dalam apa pikiran dan hatinya. Jadi ketika orang itu dihadapkan pada sesuatu, ya kudu nimbang, sehingga nanti timbangan amale. Fakasiratu mongko akeh kal khaufi ku jenenge wedi. Takut wal khuzni lan susah. Nek duwe susah wedi, nek duwe ada wedi wal ghami lan prihatin
wal hamilan ya padha susah. Ya tidak tadi saya katakan tidak mesti salah. Seperti ada pernah sahabat Nabi itu, aja Nabi misalnya kok delok ke wong kok ora tau ketok masjid napa. Wah, kalau Nabi susah aja. Kenapa? Betul kita duit, radio apa-apa. Terutama lagi orang radio apa-apa, kata hutangnya. Kan zaman Nabi bloko. Kalau betul kita nama hutang kalau kata. Oke, diwaca. Itu makanya Nabi. Diwaca. Biar pirang dino ketok lah. Alhamdulillah pun cukup suyo. Ayo kata Nabi ya. Nang zaman biyen ra ana wong ragu karo dhewe kan Nabi. Mesti mandine, mesti yakin. Saya kayak donga mandi ora. Mandi wae kaya upas mandi. Kabeh ini syarat keyakinane. Maqul man lam yaqtaqib lam yantafi. Ora yakin ya ora manfaat. Saking yakinnya bablas. Tapi kemarin itu siapa Pak saya jatuh sendal itu Pak Ju dia meninggal. Nah dia itu keluarganya sakit mudah sakit darah tinggi itu. Jadi sebelum sakit bawa rumah sakit itu sudah semaput, tidak sadar di rumah. Makanya katanya ada pemecah apa jenisnya? Saluran darah yang pecah di otaknya itu. Akhirnya terus dikerowok, di sirai dia dibuka untuk membuang darahnya yang. Nah itu waktu sudah di rumah sakit, keluarganya kan tempat saya. Pak nyuwun toyo, orang gua aku loro, ya dungane. Malam kalau salah, malam siangnya pengumuman innalillahi ya. Wah kemandian nih, dungane kemandian 12. Rumah saya entek wis innalillahi. Mohon alhamdulillah, mohon. Ya wes pangeran ya. Saya sering itu. Bajunya moro-moro. Piye anu kabare anu alhamdulillah mohon meninggal. Alhamdulillah keluargane. Mohon alhamdulillah. Pun rampung tugasnya ngopeni anak karo wong tuwa ngono kuwi. Ngarep-ngarep masalah. Tapi ora wong tuwa lek anak kejet-kejet ya tetap bingung rumah sakit. Piye sebuah amrih marine nek anak karo wong tuwa iki. Bagaimanapun orang tua itu anak tidak bisa membalas kebaikan orang tua. Ini jadi sahabat Umar takoni apa kenapa kok anak tidak akan mampu membalas kebaikan orang tua itu tadi. Kalau anak itu ada orang tua sakit mesti harapannya selesai. Tapi nak sing loro anak orang tua tidak mungkin. Pikirannya pikiran hidup bukan pikiran mati. Asalis buat ta'abilan payah kangelan fidafil ki apa kuwi bak podal dafil hisab hisab ada yang sebagian itu ada dalam satu sebagian naskah fidafil hasadi. Nah hisab berarti di akhirat itu masalahnya anu kok. Iki masalah afat duniawiyah. Ponco boyo bangsa dunya. Kita ning ngene ihyae kok didafil hasadi. Paknya dal. Jadi dalam nolak
pira-pira wong kang hasud. Jadi orang duwe duit itu kadang-kadang kan dihasuti wong. Itu termasuk di antara persikone itu akeh. Pikir menghindarkan dari orang-orang hasud itu juga termasuk penggawean. Makanya dal. Yang pinggir we fil ihya fidab il hasadi. Nolak pira-pira wong kang hasud. Karena hisab kan urusan akhirat, padahal ini kan afat ad-dunyawiyah. Resiko dunia di duniawi. Wa tajassumil masaibi lan nanggung pira-pira kangelan. Sok pun masaib pira-pira nggon kangelan masaib. Padha tak api payah tak payah. Masaib nggon kangelan fi hifdzil mali dalam ngreksa bondo. Kalau saya kira enak segera lebok kening bank. Cekali kertu ATM. Wakas bihilan golek bondo. Kangelan ing dalam goleki. Wal fikri lan mikir-mikir fi hifdzil mali dalam ngreksa bondo. Wakas bihilan golek bondo. Wal menapa? Fa meneh fikri. Itu malah orang ana fae bablas. Wal fikri lan mikir-mikir fi khusumati syuraka'i dalam oleh untuk para padune pira-pira sekutu pira-pira join jare apa sing wong kerja sama syuraka. Jadi orang-orang yang kerja sama itu kan dalam Al-Quran itu apa? Jadi orang-orang yang bekerja sama itu cenderung ya ora iso kon apik kabeh ilal muttaqun. Kejaba wong sing takwa. Wis sok kanca apik-apike kanca lah. Nek ora ana dasar takwane. Di saat tertentu akan ada ketimpangan kerjasama itu. Pernah itu corong jajal kerjasama dengan teman. Pernah yang akhir seperti itu juga pernah. Masih ada ketimpangan, ada sesuatu masalah. Tapi pernah dengan orang kapian malah kapian. Ya, karena temannya betul-betul apik dan cara hatinya. Jadi mestinya cara mau kerja sama itu kan badi dibek bareng di ya apa rugi ya disanggo bareng. Suatu ketika enggak itu di antara yang pernah ya rugi kok dhek sing tuno. Saya ndak diikutkan karo lho kok wis aku wae sing nyanggo rugine. Kok mau kok kapian. Kok kapian ngene. Jadi waktu itu kan dia yang usaha. Saya bawa tutul beras. Dia memang bakal beras. Dia biasanya kadang-kadang kondisi suasana ya bukan ikhtikar, bukan menumpuk, bukan. Nah menumpuk itu yang diharamkan, itu yang menumpuk misalkan beras kemudian dijual di saat orang butuh karena sangat kondisi beras langka, itu dengan harga yang tinggi, itu namanya ikhtikar yang tidak boleh. Cuman dia mencari waktu di mana harga mungkin tinggi, kondisi normal, cuman harga kadang turun naik. Nah, ternyata beras itu cara dia menimbun itu ada kekeliruan. Ono beras yang sekian kintal itu jadi kuning. Jadi kuning, ya kalau dipangan tapi jenenge wong tuku beras yang kuning karena macam itu kok akhirnya kan jual murah.
Lah itu wis tak sanggono dhewe. Soalnya saya pernah mengingatkan, ojo terlalu berlebihan. Cara saya boleh badine kira jakake. Anak kira-kira anu wis lempar wis ben apa ngono lah. Dia merasa salah karena mestine kudu didol walaupun badannya tidak seberapa tapi dia ingin mencari untung lebih banyak, ternyata malah berhasil jadi kuning. Wah, dia merasa salah ini. Wis tak sanggone aku dhewe. Ora aku separuh. Wis ora. Kapian nih, kanca orang bersama kapian. Tapi umumnya kerjasama harus hati-hati, kita pasti punya masalah. Karena harta sebenarnya kuwi sifate harta. Wal fikrin mungkul fi khusumati syurakain dalam para padune pira-pira serikat orang-orang bekerjasama. Wa munazaatihim lan bantahane syuraka. Wa audiyati afkarid dunya lan pira-pira audiyah saka wadi cara kaya apa jenenge lembah atau cara Indonesia ini orang istilah danau-danau. Jadi tempat-tempat sing dekok yang tempat mengalirnya air saka pira-pira pikiran dunya. Lembah dalam arti bukan yang negatif, jadi negatif. Atau jurang ngono kena. Wadi kan jurang. Audiyai jamae wadi. Pira-pira jurangi pira-pira pikiran dunya. Lani haita kang ora ana katok iku mujud laha kedue audiyah. Faidan mengkonalikane mengkono tingkah resiko dunia macam itu. Tiryakul mali utawi penaware bondo. Tiryak wa tiryakil aghyar. Sholawat itu sebagai tiryak penawar harta. Aghyar itu apa? Harta duniawi. Maksud penawar tapi sholawat itu bisa menjadikan sesuatu sing jane berbahaya menjadi bermanfaat. Tiriyakil aghyar. Dengan sholawat itu bisa macam. Tiryakul mali utai penawari bondo iku akhduhu ngalap mal min khillihi saking tingkah halale mal. Pengen bondo itu ora membahayakan, ambil dengan cara yang benar, yang halal. Wa sarfihi lan ngarahake utawa nggunakake mal fil khairati dalam pira-pira kebagusan. Wa mau te perkara ada kang liyane utawa tingkah ada kang liyane apa madalika mengkono akhdhu min khillihi wa sarfuhu min fil khairat. Selain itu iku sumumun upas atau bisa sesuatu atau racun wa afatun lan poncoboyo atau resiko. Nas'aluhu nyuwun kita ing Allah taala assalamata ing keselamatan wal auna lan pitulung bilutfi kelawan kawalasane Allah wa karamihi lan kelomanane Allah. Bayanu zamil khirsi sebab memertelake modo atau menyelong khirsu lobo rakus wa tomai lan toma wa madkhil qanaati lan muji ngalem qanaah nrimo wal iqtisadi lan gawe tengah-tengah pejono yang bagi sayuk lil fakiri kete wong fakir ayakuna
apa sayogya apa ayakuna yen to ana sapa al fakir ana iku qani andrimo ana iku qani andrimo kunci melawan khirsulan toma mung qati'at tom'i tur kang medhot toma kepinginan medhot toma anil khalqi saking makhluk ora usah kepingin dari keingin kepunyaan kepemilikan orang lain ghaira multafitin tur kang ora noleh tidak berpaling ilama maring perkara barang sesuatu fi aidihim dalam tangane khalqu maksudnya dalam tangan maksudnya di dalam kepemilikan makhluk ojo pengen yang dimiliki orang lain wala kharisun ora lobo ora rakus alaktisa bil mali sing golek bondo kaifa hale kaya apa kan ati nemu apa mengkono bondo li alla yudannisa drapun ora ngotori adana saged ora ngotori sapa wong al fakir jangan ngotori bidzulil khirsi kelawan inone lobo hinanya khirsu Faya juruhu mongko narik apa khirsu ing wong karena sangat rakusnya itu menarik dirinya ila masawiil akhlaki maring pira-pira olone pakerti olone akhlak wartika bil mungkarati lan nglakoni pira-pira perkara kang mungkar istirahat wae cara ning tayangan TV wong tuwek-tuwek wong dacungi duit 100.000 ayo joget para wajah digambar-gambar itu di 100.000 tok kan joget ya Allah delok ke putune ana sedulure ning Surabaya lho kae kok mbah anu kae tonggoku kae sudah pikiran sudah hilang jadi akhlak itu sudah tidak diperhatikan wis umur tua-tua sik nglakoni sik gelem tidak menjaga apa wong butuh ngerti ana muruah harga diri menjaga harga diri itu bukan orang kok masalah kegengsian itu bukan dan sisi agama juga penting. Ya, orang-orang yang dipandang sebagainya juga jangan misalkan pekerjaan wah yang penting halal ya yang penting halal ya kudu njogo harga dirinya kepatutan ya bukan orang kudu yang berlebihan seorang dudul nanti ceritanya Mbah Mun itu ketika belum sadurunge ngiyai cara bahasanya itu kan udah tahu dari apa tukang pimpinan pelelangan ikan. Jadi beliaunya itu usahanya luar biasa. Jadi kepala pelelangan ikan itu kan daerah pantai. Itu usaha akhirnya harus secara pengen kita pikir wayai ngiyai, tinggalkan semua akhirnya. Tapi tidak mencederai beliau kalau itu perbuatan yang pantah-pantah. Nabi sendiri juga orang ini apa? Berjanji kan hanya Nabi itu tidak nimpasak. Hanya itu bukan apa-apa. Nimpasak belonjo tidak apa-apa, soal kulaan banyak. Itu bukan termasuk bukan muruah yang buruk bukan. Ya pekerjaan sing cara misalkan wong orang yang punya pengaruh jadi tukang ngeruk got ngono ya aja liyane neh sing rada anu neh kecuali wis tingkatan beda ora
Tapi bukan sengaja orang memang bukan sengaja, memang orangnya sudah tidak berkemauan. Jadi, aulia yang seakan-akan itu. Tapi itu bukan pekerjaan kongkonan. Memang begitu tugasnya dari Allah. Jadi alam-alam itu sulit di Waqat jubilan temen dan watakake sapa adami manusa alal khirsi ngatasé lobo wa tama'i lan tamak. Wa qillatil qanaati lan sithik nrimone. Ya setidak-tidaknya ini kita tuh semakin umur bertambah itu semakin berusaha untuk penyadaran diri. Itu jangan tidak dilatih. Artinya ya wong tuwa padha karo sing enom ngalah kadang-kadang ya. Ibaratnya cara wonge tidak ada usaha untuk melatih diri ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau kana lamun ana iku libni Adam ketu ibnu Adam ana apa wadiani jurang loro." Wadin tadi jurang, jamae tadi audiyah. Wadiani jurang loro min dahabin saking emas. Umpama wong duwe tambang emas rong jurang. Laptago mok ketika pengen sapa ibnu Adam lahuma keduwe wadiani. Lahuma kepengin salisan ing jurang kang kaping 3. Wah, kita tambah meneh siji no, 3 jurang jeneng ke. 3 tambah meneh 4. Karo kanjeng Nabi ora tambane kejo ilaturab bahasane kanjeng ilaturab. Kejaba lemah maksudnya urung mati ya urung wasalam ya urung bar. Ya manusa ngono sifate, patek ya. Urung mati urung mandek. Pernah itu orang hampir meninggal, sakitnya sudah banyak. Saya takziah aja kunjungnya tak besok ini, tapi di rumah mentua ini. Wis tua, mana ayus gede-gede wis do kerja, ya artinya sudah bekerja walaupun kerjaannya serabutan itu sudah kerja. Pilih ini, itu sawai bondone ini. Ki wong seloro akeh kok ngomong gini. Jadi kadang-kadang saya juga menunggu itu dari pelajaran dhewe ya. Ayo wis seloro akeh sekarek sebentar lagi meninggal itu waktu sudah parah. Tapi ngomongnya saya ngomong bondone, ngomongin ini. Enak wong orang-orang mungkin karena orang-orang berilmu, yang berilmu itu wong sing ngerti. Kadang-kadang itu hanya untuk menutup-nutupi atau bahasa kinayah. Bondo itu mungkin bisa jadi bahasa kinayah, tapi itu wong awam biasa kok. Ya bondo kuwi anane yang dimong-omong. Wis sawahku wis ngene. Bahasa kok bahas. Sing tilek iki malah risi. Risi tidak bahas bandane kan malah lain. Tidak bahas bondo kan lain. Kene karepe kan tilek lebih memberikan bimbingan cara niki ya seorang-orangnya itu dorongan menuju piye kebaikan akhiratnya. Malah kalau dhewe sing bahas bandane kan malah awake dhewe malah bingung iki. Tilik ya malah ngomong bandane ya. Tapi kalau orang-orang tertentu kadang-kadang mau sengaja bahasa kinayah. Kalau misalkan ada orang, wah kerja terus, jangan pikiran kita, wah pokok orang pekerjaan enggak, kerja karo Gusti Allah. Jadi bisa jadi orang yang berilmu kadang-kadang sengaja pakai bahasa kinayah. Masuk kerja karo Gusti Allah Taala. Jadi kan kerja iki. Kerja maksudnya ya kerja itu kerja Gusti Allah. Jolali gaweanmu ya. Nggih. Maksudnya wiridan apa bahasane hal-hal yang menuju akhirat itu. Ya wong tertentu, tapi wong awam biasa kan ya ngomong bondo sawah ya sawah kuwi memang. Jadi labtagha lahum salisan.
Wa ila judzalika utai nambani utawa nandangi dalam arti ngobati, nandangi mengkono tingkah tomak khirsun. Iku layakunu ora ana apa ilaj, ora ana iku illa bi umurin kejaba kelan pira-pira perkara. Tidak ada lain kecuali diobati dengan cara al-awalu tekawitan iku al-iktisadu gawe tengah sedengan mejono fil ma'isyati dalam penguripan. Hidupnya yang sederhana. Warifqi lan welas alon-alon welas fil infaqi dalam infak. Artinya tidak berlebihan, tidak terlalu kurang. Wa huwa mengkono iktisad iku al aslu asal fil qanaatin dalam qanaah. Wong iso urip sedang, tidak berlebihan. Iku termasuk pokok di dalam sifat qanaah, nerimo dalam qanaah nerimo. Bab nek ora nerimo dia mesti luwak. Jadi 100.000 wah itu di 100.000 tulane mall 100.000 tulane mall ya mulai ora apa-apa paling sama cukup nggojek. Fa inaman mung sak wong kasura kake apa kharjuhu pengeluarane wa tasaalan jembara jadi jembar apa infaquhu infaqe wong. Artinya memberikan infak dalam arti infak penggunaan hartanya terlalu lebih, pengeluarannya banyak. Lam tumkinhu mongko orang ngongangake ing man, kongang itu bisa. Orang bisa ake ing man opal qanaatu qanaah. Kon trimo ora iso. Wabil hadis itu namanya hadis ma'ala ora fakir, tidak dianggap orang fakir sapa man wong iktasoda kang gawe tengah-tengah sapa man kang iktisad. Iktisad karo ausatul umuri khairul umur ausatu, sebaik-baik perkara tengah-tengah. Imam Ghazali punya kitab al-iktisad fil i'tiqad, tengah-tengah di dalam beriktikad. Jangan terlalu ekstrim. Islam ya Islam, orang kalau ekstrim, tapi juga jangan terlalu lemah. Wa anhu la sanga Nabi sallallahu alaihi wasallam salasun dari perkara telu iku munjiatun nyelametake. 3 hal yang menyelamatkan khasyatullahi rupane wedi mari Allah taala fi sirri dalam tingkah samar wal alaniyati lan tingkah ngedek. Orang samar itu samar di makna di keadaan kesendirian, alaniyah ketika bersama orang lain. Ada samar di dalam arti di hati, takut di hati, wal alaniyatnya di lahir. Atine wedi, lahirnya ya menunjukkan cerminan hatinya. Wedi karo Gusti Allah ya. Apa sih hati-hati misalkan tindakannya hati-hati fisri wal ananiyah. Tapi ada yang mengartikan secara fisik. Fisri maksudnya ketika sendirian. Dalam keadaan sendirian itu banyak godaan nih. Wong dhewean itu banyak. Penjajal kumpul karo kancamu. Sing nom-nom ya. Arep buka HP-ne sing elek-elek awani. Tapi ketika sendiri jajal buka itu bahaya sendiri itu. Wong dhewean kok iso khasyatullah ya, luar biasa. Iki makna to ya. Wal qasdu lan mejono tengah-tengah. Fil ghina dalam tingkah sugih wal faqri lan fakir. Yo nak sugih yo ora terus berlebih-lebihan, ketika fakir yo ora kok terus berarti berlebihan kefakirannya, kayak uang memelas.
Apike wong ora duwe iki ora ngetoke ora duwene. Wong fakir ora duwe duit kaya wong duwe duit gayane biasa. Ora ngetok-ngetoke wah duwe semangat. Ora duwe duit klomprak-klomprok. Mangkluh rono rene. Ya ora ngetoke kesyukuran. Wajah sabda kota jalani al-faqiru sabiru asyakiru khairan minal kulli. Wong fakir kok sabar ditambah meneh syukur wah sing ngalah-ngalahke wong sugih sing syukur sing kalah kabeh. Wal adluna adil fir ridho dalam tingkah ridho wal ghadab bilang ghadab. Mampu bersikap adil, bersikap tengah-tengah fir ridho dalam keadaan ridho. Ana wong anake loro. Bu ya duitnya anak loro kayak padha kayak. Tapi ketika marah belum tentu. Ketika tidak marah ridho, ketika marah ridho mungkin dengan tulus ini jika 1.000 jadi ketika marah yo sing disenengi sing senengi sing ditakake sing ra senengi gitu sithik. Ya orang menjaga keadilan dalam kondisi macam itu termasuk munjiat. Karena resikonya ghadab ya macamnya. Ar-ridho fi ridho dalam ridho wal ghadab bilang ghadab. Wa anhulan saking Nabi sallallahu alaihi wasallam al-iktisadu tai mejono atau tengah-tengah wa husnus sumti lan bagusnya menang. Wal hadyu lan pituduh hidayah as-solihu pituduh as-solihu kang soleh bersikap tengah, diam yang baik, petunjuk yang baik, itu juz'un bagian, juz mim bid'in saking lebih wa isyrina lan 20 apa nih juz'an lebih dari 20 bagian juz minan nubuwati saking sifat kenabian, bagian-bagian kenabian. Artinya suatu sifat-sifat yang terpuji karena bagian kenabian itu berarti itu sifat yang diberikan Allah pada Nabi. Kok kita bisa berbuat itu ya kita berbuat sesuatu yang sejajar dengan sifat Nabi. Asani itu kami miduka ya tahakoko yang nahke kake. Cara yang kedua untuk tidak tomak, tidak mudah tomak. Itu ayat tahakoko yang nahke kake yang nyataake sapa wong. Nyatake bi anna rizqa kelan satune rezeki alladzi qudira kang den pesthekake apa rezeki lahu kedue wong. Ora kang den tentokake apa rezeki lahu kedue wong dinyatakan bahwa rezeki yang diperoleh iku la Buddha. Iku la Buddha ora kena ora utawa wajib ora kena ora apa wa ayatihu yen to teko apa rezeki ing wong. Apa wa ayatihu yen to teko apa rezeki ing wong. Artinya ketika kita mendapat rezeki, oh ini memang takdir saya, ketentuan bagian saya macam itu. Diyakini. Wa illam yastadda sanajan ora banget apa khirsuhu lobone wong. Jadi mulai kerja dodolan apa usaha reparasi jam tangan pasar biasa buka jam 8 mulai jam 4 tekan ini wah itu sak meneh ya alhamdulillah jadi mentahqiqkan bahwa oh ini ketentuan saya hari ini. Tapi ketika halal jek wong ngoyak meneh pak iki arep anu ngejolke jam malah ada jam-jam ya. Akhirnya itu ono tambahan ayo alhamdulillah meneh. Jadi kalau rezeki baik alhamdulillah macane binikmatihi tatimmus sholihat. Alhamdulillah dengan kenikmatan Allah semoga menjadi sempurna kebaikan-kebaikan. Tapi nek lagi ora apik atau dalam arti memberikan rugi, ya tetap alhamdulillah.
Tapi alhamdulillah ala kulli halin. Alhamdulillah dalam segala keadaan. Kudu maca alhamdulillah. Wah, ini alhamdulillah. Loh, ora kepayan sedina alhamdulillah, ora kepayan alhamdulillah kan ya ora ana rugine ora luwih saka kuwi kan alhamdulillah. Ya, alhamdulillah binikmati tatimmu sholihat. Kalau lagi kurang baik, alhamdulillah ala kulli hal. Asal isu kami telu iku ayat rifa yang tau ngawuri sapa wong ma ing perkara fil qanaati dalam nerima. Memahami bahwa nerima qanaah itu min izil istighnai saking mulyane amrih cukup. Mulyane amrih cukup. Kemuliaan, merasa cukup dengan kemuliaan nerima. Wa ma fil khirsi wa ya'rifa ma wa ma lam perkara fil khirsi kata di dalam lopo wa toma ilan toma, mengetahui apa yang ada dalam sifat rakus dan toma. Bayane ma minal dzulli ino wal mudahanati lan mudahanah. Mudahanah derembo ya derembo mertambuh bukan derembo. Tertambuh itu apa aja cara wong ora peduli elek apike, penting cara wong sing penting warat, sing penting duit. Tidak peduli sumbernya, tidak peduli itu mertambuh. Itu resikonya nanti kalau menjadi lemah tadi keyakinannya memilih mana yang baik, mana yang buruk. Man arabiyu mutadalli wallahu a'lam.